Lupuh batang malapari urek manjelo kajumbai dibawa na urang kabatipuh. Sungguh pun kami tagak badiri bukannya kami cadia pandai ujiknya duduk nambah simpuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Mertariza Channel yang kami banggakan, di mana saja berada, baik di kampung halaman maupun di perantauan. Kali ini mari saksikan Pituah Pasambahan Carano. Tutorialnya yang bertindak sebagai Mamak Pangka, yaitu Erdison Rajo Bagindo, dan yang bertindak sebagai Guru Jolabai dan duduk di ujung, yaitu Usman Malimbage. Mari kita saksikan videonya. Maimbau kami ke guru kami nenujung angku Malimbage. Maimbau mamak kami yang Rajo Bagindo. Iya. Taring Rajo Bagindo. Sungguh pun angku Malimbage tumpui mora papek segala guru di ujung nabi tunggu mamak duduk di pangkah. Iya. Serato bapak bako jubaki pababisan dan hadir pada hari kini. Mana? Indak basibak je basisih, indak bahinggo je babate. Yo. Pin kete indak disabut namo gadang indak dibilang galah. Yo, umumnya kepada kita yang hadir. Yo. Tanai dek lantai talingkuang dek dindian tasungkuit dek atok nan hadir pada hari ini. Mana? Apa yang kabuah himbauan kami yang kemarin? Yo. Rupanya tadi nak di pulang pulau dek silang mapangka kerajaan berpokok. Yo. Labaregak pulau salah seorang kawan beliau. Yo. Berjalan rupanya lai 100 jo langkahnya. Mana lai 100 jo ayunya. Mana? Duduk basimpuh melatan carano kebasaran di muka kita nama sama. Yo. Baik kok tampak pulau di sini yang kemarin. Sampai mamak kami yang Rajo Bagindo. Kira-kira yang kemarin. Sesuai bab itu angku Rajo Bagindo seorang kato di babulati basamo kato di payuan nak diengang kiri jo kanan diri ili Rajo Mudia nak direnjang kato jo mau pakai sabama nanti angku Rajo Bagindo dulu. Yo lah. Pulang kato kan ini mamak kami ke bagian Rajo Bagindo badia. Tahu yang kemarin lagi? Sepanjang kebenaran ang Rajo Bagindo tadi disimak kato di danga buni itulah kato sabanai. Jadi sungguh samantang punan ba itu. Ya. Pihak kabadan diri kami sagalo guru nan duduk di ujung. Lah dilayuan pandang kanan jauh ditukian pandang kanan nampia. Iyo lah samo nampak di muka nambah samo. Tando runjangan kali mulai pulang maklum ke bagian Rajo Bagindo. Sampai yang kemarin lagi? Setelah sampai yang Rajo. Yo lah. Baitulah guru kami yang kemarin bagi. Yo. Limbak nan daripada itu dek adik duo salanggano, dek cancang duo salanasan. Bana. Dek puntiang lai di hulu di bawah kiri dan jati asarung diang kato dahulu tiga limbago dan terjadi. Yo. Pertama sambah menyambah, kedua baso jo basi, ketiga sirih dengan pinang. Yo. Sambah menyambah di dalam adat tali batali undang-undang tasabut bamulik manis sarato baso jo basi tasabut erang dengan gendang. Bana. Mulik manih pangarang baso budi bayi tali pikatan. Yo. Penghubung silaturahim dinamakan adat sopan santun. Yo. Rajo alam di Minangkabau pemuncak di 50 koto yo carano orang namakan. Yo. Ramo-ramo tabang malayang-malayang ke koto tengah banyaknya hampik puluh hampik. Bana. Endah carano bukan kapalang talatak di tengah-tengah di lingkung orang narape. Yo. Itu carano pulang nyopai. Yo lah. Dari pokok kepanggilan kapangka lalu ke ujung talayuk ke ruang tengah talayang ke ruang tapi. Yo. Sehingga dibujur dilintangi. Sungguh terletak di muka kami uji di muka kita nambah sama. Yo lah. Carano banamo carano basa datang dari tanah Banja buatan tukang sungai Pua tukang banamo Sireno Ali. Yo. Carano bak tiong katabang elok carano bak langkainggo. Bana. Bauki bapucuk rabung batatah bamego-mego balaikan kusap kain rumin penuh berisi kelengkapan. Yo lah. Apalah jenis kelengkapannya aku mani? Yo. Kok sirihnya udang tanpa ari, sirih tibalan kuku balam, gagangnya nama pantang patah. Bana. Buahnya intan dengan podi, bunga lado basaluk batang, bijo orang ambil ke tinaman, daunan ambil ke kusuk mandi. Yo. Usah karata arintih pun tidur. Yo. Usah kalayu semakin duit. Yo. Lorong kepada pinangnya aku mani. Pinang batokok nama tuntun bak dasun di balah duo bak bawang di balah empe.
Bana. Inang nan lunak lingguyaran tak kalau masuk dahulunya setahun tupai dek memanjat balun dai sampai ke pucuknya. Yolah. Tingginya jambu-jambuan kemarin. Bana. Buahnya jangkau-jangkau. Yo. Jatuh ke bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Bana. Lorong kepada gambirnya kemarin. Yo. Kaba curito nang kita danga. Yo. Buatan putih sari lama sapipih jatuh ke sirata. Sirahnya tampak di bibir, lamaknya tinggal di rangkuang, kaleknya tasu di lidah. Yo. Sarinya naik ke parumin, parisai maruang tubuh sehat anggota ketujuh. Yo. Lorong kepada sadahnya kemarin. Yo. Sadahnya langkitan gadang dibasuh jo ayambun dipanggang jo lidah api. Bana. Diabuh jo lingkah Cino putih namukan alang kapalang putih seumpama banak balam. Yolah. Dipalik jo jari mani bakisa ke jari tengah membayang ke tapak tangan. Bana. Batamu sadah jo gambir menyirahlah langkitan gadang. Yo. Lorong kepada timbakaunya kemarin. Yo. Alui sainyo dek maraci banamo timbakau jauh aci tan nanak Indo Jati. Yolah. Saito panjang lujunya bapantang masih dek paneh masih dek ambun tengah malam. Bana. Harumlah setahun perjalanan. Nak sanang di dalam hati yang kumalin. Yo. Ujikmu pakai kita nak nyusah. Sasojo pituah mengatakan kumalin. Yo. Tanamlah sirih, tanamlah pinang karakuk tumbuh di halaman urek menjulai balik pagar. Yo. Cabiklah sirih, gatoklah pinang, salihlah rokok pamenan tangan. Nak sanang mana hati silang bapang kang kumalin. Kata sampai. Sampai mama kami yang Saya kira-kira sesuai papituah hangku rajo bagindo sorang kato di papuati basamo kato di payuane. Yolah. Adi ngong pulo kiri jo kanan dilirik ilia jo mudia sabama nanti yang kurajo bagindo dulu. Sipe basabar kami guru kami. Sepanjang kebenaran yang kurajo bagindo tadi disimak kato di dana buni itulah kato sabananyo. Yolah. Tapi sungguh samantang pun ba itu. Ya. Pihak kabadan diri kami sagalo nan guru na duduk dujuang arti jobana mungkin kato labato urundiang lasa susunan bak sirih na bak pinang sakato urang mayokan seorang tidak menyalahi. Kini baitulah pihak kabadan diri kami nanindak tabiaso makan sirih izin jorela kami minta rokok mungkin lai kabaiso lai ko sesuai nan ba itu ang kurajo bagindo. Sampai guru kami kumaling mage. Sekira sampai yang kurajo bagindo. Sepanjang kebenaran kumaling mage tadi itulah kato sabanai. Cepat nan tagak lah baisi labuh nang golong mana lah patampu. Yolah. Koyo sesuai permintaan kumalin tadi di sini kita lakukan bersama-sama kumalin. Yolah. Kita mulai bersama kumalin. Sama-sama di turunan kurajo bagindo. Iyalah. Ganti yang main.